Salah satu kemampuan yang juga dimiliki manusia adalah insting. Namun, hewan seringkali membuktikan bahwa mereka bisa menguasai insting lebih baik dari kita. Contohnya kupu-kupu monarch. Migrasi mereka adalah salah satu perjalanan terpanjang di dunia serangga. Bahkan membutuhkan beberapa generasi untuk sampai tujuan. Artinya, yang tiba di Meksiko adalah cucu dari kupu-kupu yang memulai perjalanan ini. Meski belum pernah ke sana, kupu-kupu monarch mampu menemukan jalannya dengan bantuan matahari dan medan magnet bumi. Dan saat mereka sampai, hutan-hutan Meksiko berubah menjadi lautan oranye yang hidup. Ini adalah pemandangan migrasi serangga paling indah di dunia.